Kaprek aphan, ICC aphan. Hala muffler mokha, joining atum aphan. Lapen paprap chetnon, penang an. Ilitum lake photo session lo, isi a-historic ason lo lake. Photo lo, lapen non la nanglitum klem kedam atum aphan sitame, ladak accommodate ponbompo, mane polling aphan dam, mane. Arloso atum aphrang dolo dei. নিজে বহি দিব পাৰে। আগত থিয় হৈ থকাবিলাক বহি দিব পাৰে। বাইদেউ, দাদা। Choklo mante. BJP. BJP. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Doctor Tuliram Ronghang. জিন্দাবাদ। Doctor Tuliram Ronghang. জিন্দাবাদ। Doctor Tuliram Ronghang. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। BJP. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Team Karbi Anglong. জিন্দাবাদ। Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Hemprek longle tik. No Autonomous State. No Autonomous State. Bharat Mata ki. Doctor Tuliram Ronghang. Doctor Tuliram Ronghang. এই পৰিয়ালে আজি যোগদান কৰিছে। দুটা ভোট হ'লে বা তিনিটা ভোট হ'লে প্ৰায় 1200, 1500মান ভোটাৰ পাব। কাৰণ ইয়াত নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো থাৰ্ড ফেজ হৈছে, দেওপানী constituency second phase হৈছে জইনিং কৰা। এতিয়া সৰুপথাৰ লিডাৰ্ছবিলাক আহিছে কনষ্টিটুৱেঞ্চি। এনেধৰণৰ বিশেষকৈ APHLC দলে ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। আৰু যোগদান কাৰ্যসূচী আছে 21 তাৰিখে, 22 তাৰিখে যোগদান কাৰ্যসূচী আছে আকৌ আমাৰ কৰগান্ধী constituency. Third phase হ'ব, first phase, second phase, এতিয়া থাৰ্ড ফেজ হ'ব। আৰু এতিয়া আমৰেং constituency fourth phase হ'ব। এতিয়া প্ৰায় আমৰেং আৰু কপলি মিলি প্ৰায় 6000কৈ অধিক যোগদান কৰিব অহা 24 তাৰিখে। বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ আৰু APHLC, সেই দুটা দলে যোগদান কৰিব অহা 24 তাৰিখে। এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচীবিলাক আমি কৰি আছোঁ। এতিয়াতো বাৰিষা দিনত আমি বিশেষকৈ লিডাৰবিলাক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ, কিন্তু ৰাইজে ওলাই আহিছে। লিডাৰৰ জইনিং কৰা কাৰ্যসূচী আজিও কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ সভাপতি, কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ যুৱ নেতাবিলাকৰ সভাপতি, উপ সভাপতি, vice president, youth ফ্ৰণ্টৰ এইবিলাকে যোগদান কৰাইছে। গতিকে তেওঁলোকে মানুহবিলাক গম পাইছে, কাৰণ APHLC যিজনে ব্যক্তি, তেওঁতো মনোসজা কথাবিলাক কৈ আছে আৰু যিটো নেকি তেখেতে অপপ্ৰচাৰ কৰি আছে, সেই গোটেইখিনি মানুহে গম পাইছে। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠী বসবাস কৰা মানুহবিলাকে সহজ সৰল মানুহ। যদি বেছি মিছা কথা ক'লে এটা দুটা বছৰমান শুনিব পাৰে, কিন্তু বেছি বছৰ যদি কয়, মিছা কথা কৈ থাকিলে তেওঁলোকে মানে বেয়া পায়। গতিকে বেয়া পোৱাৰ কাৰণে আজি প্ৰত্যেক সমষ্টিও, MAC সমষ্টিও যে তেওঁলোকৰ দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। বিশেষকৈ দুটা পাৰ্টি, কংগ্ৰেছ আৰু APHLC, এই দুটা পাৰ্টিয়ে যোগদান কৰিছে। ছাৰ, 26 নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে APHLC vote দিয়া হ'ব নেকি, ছাৰ? এইটো মানুহ আপোনালোকে গম পাব, তেওঁলোকে যিহেতু তেওঁলোকে এবাৰো জিকা নাই। এটা সমষ্টি তেওঁলোকে আজিলৈকে MACও নাই, টাউন কমিটিও জিকা নাই, আৰু বিধানসভা চিটো এবাৰো জিকা নাই, MPও দুবাৰ খেলিছে, জিকা, পাঁচবাৰ এতিয়ালৈকে জীয়াই গাথাৰে খেলিছে। পাঁচটা নিৰ্বাচনত লিখাও তেওঁ এবাৰো জিকা নাই। গতিকে মানুহে গম পাইছে তেওঁ সদায় মিছা কথা কয় আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কামত তেওঁ সদায় বাধা দিয়ে। সেইটো কাৰণে ৰাইজে পায়। কাৰ্বি আংলঙৰ যুৱক যুৱতীয়ে সংস্থাপন পাব, সেই সংস্থাপন পোৱাটো তেওঁ নিবিচাৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে একেলগে আমি আছোঁ এতিয়া, সেইটো মৰম প্ৰীতি যিটো আছে সেইটো তেওঁ নিবিচাৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে ডেভেলপমেণ্টৰ কামটো হৈ আছে, সেইবিলাক তেওঁ নিবিচাৰে। গতিকে তেওঁতো আমাৰ anti development, anti unemployment, এনেকে ধৰণৰ তেওঁতো কাম কৰি আছে। গতিকে ৰাইজে মানুহে গম পাইছে, তেওঁ ওলাই আহিছে। ছাৰ, অন্য এটা কথা ক'ব গ'লে, 15 তাৰিখে জে কে বাইদেউ মানে কংগ্ৰেছৰ জে কে বাইদেউ আহিছিলে, এক্স MLA। তেখেতে মানে আমাৰ মিডিয়াখিনিৰ ওপৰত কুৱেশ্যন কৰিছিলে যে বিজেপি অহাৰ ফলত তেখেতৰ যিটো ক্ষমতা, সেই ক্ষমতা বৃদ্ধিৰ ফলত আমাৰ বোলে যি প্ৰাক স্বাধীনতা, সেই প্ৰাক স্বাধীনতা নাইকিয়া হৈ গৈছে। নাইকিয়া হৈছে, আপোনালোকে দেখিছে নাই? কাৰ্বি আংলং কি প্ৰাক স্বাধীনতা নাই? তেওঁ খালি মনোসজা কথাই কৈছে। এইটো ৰাজনীতি ষড়যন্ত্ৰ, পলিটিকেল কনস্পিৰেচি তেওঁ কৰিছে। তেওঁ মনোসজা কথা আহিছে এইটো। গতিকে এইটো একো নাই। তেওঁ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ কথা কি জানিব তেওঁ? ইয়াত আমিতো আপোনালোকৰ লগত মিলি জুলি আছোঁ এতিয়া। আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ লগতো মিলি আছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ আমি সংঘাত হোৱা নাই। কাৰ্বি আংলং এতিয়া নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ চেষ্টাৰ ফলত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ আশীৰ্বাদত আমি ছয়টা উগ্ৰপন্থীৰ লগত আলাপ আলোচনা, এতিয়া স্থায়ী শান্তি হৈছে। কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত আপোনালোকে দেখা পাইছে নেকি? কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি হৈছে। আগতে আপোনালোকে দেখা পাইছে এইটো জাতি এইটো জাতিৰ লগত সংঘাত, এই কোনো জাতিৰ লগত সংঘাত হোৱা নাই। গতিকে তেওঁলোকে মনোসজা কথা। কংগ্ৰেছৰ কাৰ্বি আংলং আছে নেকি? আপোনালোকে জানে আৰু কংগ্ৰেছৰ এতিয়া আছিলে, এতিয়া নাইকিয়া হৈ আছে। আপোনালোকে দিনে দিনে যোগদান কৰিছে আৰু তেওঁলোকৰ মিটিং কৰা জেগাতে নিজৰ কাৰ্যালয়তে মিটিং কৰিছে। বেলেগ তাতে ক'ৰবাত পাব্লিক মিটিং, কংগ্ৰেছ হওক, APHLC হওক, ক'ৰবাত মিটিং কৰা সভা তেওঁলোকৰ বা বেলেগ সভা তেওঁলোকৰ কৰা ক'ৰবাত আছে নেকি? আপোনালোকে মিডিয়াৰ জৰিয়তে মই কৈছোঁ, আপোনালোকে দেখাই দিয়কচোন, মোক এটা দিয়ক আপোনালোকে ভিডিঅ' যে আজি তেওঁলোকে ইয়াত আহিছে যোৱাকালি কাৰ্যালয়ত কিমান এইটো 70-80 জনমান হ'ব, আপোনালোকে দেখা পাইছে। 70-80 জনো নাই নেকি? মই হিচাপ কৰা মতে 71 মান হৈছে। মিডিয়া সমূহ দিয়া নাই, ছাৰ। মিডিয়া সমূহ দিয়া নাই। অ, ইমান মানে আছে এতিয়া, আপোনালোকে গম পাইছে। ঠিক আছে। Ladak dolang, ladak local MAC ke pini nangtum apor avedetlo. Seta Sarupathar constituency ta non prapjin pen, ethe neli si pu, non ke kheti keklem apor. Seta ilitum la chiklo jon jonni aphi le dengpon nangpo. Mate klemrap-etji aphan, alangtum aphan ilitum ingthum arni nangpo. Seta alangtum abang ke pini pen ana leader sung ke pini vanglo, youth wing atum, nangtum aphan chorolo, alangtum aphan chorolo non abang ke Harmon Ingti akai aphan chorolo, Longbison Teron akehai atum aphan chorolo, alangtum a-team pen pini atum pini dak klemrap-et nangpo abang. Non abang nelitum, nelitum ladak 26 constituency do Karbi Anglong. La along 26 tame nelitum dak CM, MP, MLA, MAC atum damde. Seta alangtum si pulo, je chinilo, je tharve kethor ke abatai batai jonglo pulote, je rat atum ke namne. Laso munthi parsik si, je neli le kipu kali, Korkanthi along ason ba West Karbi Anglong, haladak adun maiphu LA, isi LA constituency adun maiphu, halaso Indro Sing Timung, alangli kaningje abang lapu-ino, kopi apotlo nangli halaso APHLC pen che-o pen pini BJP along, mane Team Karbi Anglong along klemrap-et nangkevang. Alangli ke je theology kaporhe tang abang. Alangli ke pastor keklem tang abang ningkan sirkep pune pine. Alangli kaningje kopilo ma, je dead body along ko-anlo kehordun po sir, pusi neliphan nangpulo. Ephong le dead body nangrengji ne pu, arnisi hordunpo nangrengre, nini aphi ta burbe, nithom aphi ta burbe, niphli aphi ta burbe, nipho an ke menthu pranglo a-dead body ta. Lasi halaso a-dead body along kehordun ke a-level bemar si kelong thupo pu lake, J I Kathar betai pholo ta election kethurtang. La ahok ke ahok betai pholo. Non Bidya Sing Engleng akai ta betai hini lo MLA kapere. MP akai ta betai hini lo kapere. MP ta chuli damtang remlo. Ako MAC ta alangliphan peremlo. Lapen ke Horen Sing Bey ta peremlo. Betai pho election kethurlo. Betai pho ta haihe lang nangtum ta cherapdunlo ke. Mahe chethanlo ke. Kopi apotlo ke haihe dak ke. Je monit ahirjume ta do nangji. Lapen ke arnam ahirjume ta do nangji. Hini pangrumpet ahirjume longsi je rat ajakong. Longsi je rat kejatji abangphu manji jok seta. Bible along ketok ta do. Je Roman angdeng 13 lapen angdeng 2 along ketok do. Lasi hala ketok ateng pen pulote mohet hala dak alangli Longbison Teron ke kethan alam ahok. Je det keja abangphu alam kroi masi pu Hemphu Jisu pulo. Ete jat jat je jat asai angdeng le klem pusita det keja atumsi paplengji ke. Pini autonomous state jongsi ilitum aphan nangpiji pusita, Hemprek jongsi nangpiji pusita, ilitum je rat kachari atum, mate government kachari atum, central government kachari atumsi ilitum aphan bill ponji. Kipine decision enji, Narendra Modi si. Kipine decision kipi ateng pen, ke-en ateng pen, President of India aphan, laso bill keponji aphan, Speaker aphan hukum pinangji. President of India abang assent pilo pulote, lasi haladak Speaker abang ta je kachingvaiji aphan hukum piji. Business of list along thaponpo. Lasi hadak chingvaipo, autonomous state aputhak abill keponji aphan, kapepassji aphan, laso kacheperaiji aphan two-third majority nangji. Two-third majority lo pulote majority atum bill ponvekji, mane government kachari atum, lasi ilitum Hemprek longji. Lok Sabha pass eta Rajya Sabha pass lo pulote, lasi ilitum Article 244A, mate autonomous state abang ke ilitum chunji. Lasi jat asai angdeng no, pini tovar pen chenglo, school pen chenglo, college pen chenglo, university pen chenglo, jat asai angdeng klemji pusita, government si klemji, sorkar si klemji. Akejoi pen ration card kelongji, sa kelongji aphan, akejoi pen ration card kipi pen chenglo, mohet MP kipu, je Orunodoi anuttin ta menon kevang atum ta, Orunodoi kelongle atum aphan an, achiklo vang, 750, laso kipi kapijir pen chenglo, lata government si klemji. Anton na government si klemji, si kachelang aphan, ningkan isi pen lakh 5. Ayushman Bharat acard, hala jongsi dolo pulote, je Bharat angkang along no hospital le damta, private nursing home le damta, je lakh 5 an ke, akejoi pensi si kelang avarsai, lata longji lata, government si klemji, council si klemji, sorkar si klemji. Si nangtum nangvai nangtum avote, ador ime kesonai. Nelitum ke pine, kaporhe degree pen CM, EM, MP keman kali, Prime Minister, Chief Minister keman kali, nanglitum ador kesonai avote nangkipi pensi nelitum CM, EM, MAC, MP, MLA, Minister keman dong nelitum. Lahelo, lasi alanglitum abang kachobai asai angdeng si. Case kipi pen ke election patite. Case kachedan pen ke, mane CM, EM, MP man un-e. Neli pen Joyram Engleng case chedanlo ke ante. High Court case chedanlo, single bench chedanlo remdet. Division bench chedanlo remdet. Ho Supreme Court along chedan damlo. Hadak abang ke ako remthudet Supreme Court ta. Halaso pilo puke, a parliamentary democracy means number of games. Majority must be granted. So this case is set aside, squash. Sapha dan. Neli sai dalo, neli ko CM cholong de, cholong mai. Case kachedan pen kali lake. Case kachedan pen ke Prime Minister, Chief Minister, CM an me. Case kachedan pen ke re-election man me rat aphan kethan tap don bang ilitum. Lasi kethan tap asai angdeng si, J I Kathar kethan si pini Karbi Anglong arat atum matha kirla pensi alanglitum kechelar pensi pini kangbong. Nangtum matha meme neli constituency inut bari kethek kere kachekrong. Aoso kam ethe. Nelong election nangthurdundun. Alangli bang neliphan pilo election remdet ta, Tuliram Ronghang kehai ke neliphan tangka kuti 30 nangpipo, nominated MDC ta nangpipo dam. Kerem ta pare, phrala kala nangkelongdun. Neli Longkora throk ta BJP hai la. Team Karbi Anglong hai la pulote alangliphan kuti 30 pen pilo kenamji. Nangkematha tha he. Alangliphan lo kelong neli ingthanpo. Alangli kelong election neli along chethan. Alangli kelong ke total a-vote ke neli constituency ke 33,342. Anke neli longlo 23,465. Anke Bikram Hanse abang longlo 3,320. Anke alangliphan 320, neli haidetsi 23,000. Kehaidetsi 23,465. Anke alangli Bithung along voters non kedo 33,342. Alang ako pini post lilo. Ako pada chobai pini Bithung along. Bikram Hanse post lilo. In Bithung Rengdama constituency votes figure, total votes poll 19,000 ta. Ko-an a-vote kedo-an ta chinine amonit sar abang ke thantap le kosonlo. 33,000 pen ako non Bithung along a-figure ke 19,000 lata post hai. Anke BJP longlo 7,500. Anke APHLC longlo 6,500. Ko-an ketok thap, anta hai pulote kosonlo mati. Mangmeme. Lahai atum mo kopilo ma bang thok riji kali ma kalang. Kachobai ta isi a-limit do. Isi kosonsi latum ke beyond the points kedamlo, boundary aparsi cross lo. Tharve kethor ta batai batai. Par kachobai don Bithung along, voter ke 19,000 ta. La-an ta chobai hai, anta social media along post hai. Ne bang mo mo in ne kara si. Adi pan nangkom thuak ma lo kare Bithung along ke. Aphi aphai nangjum thurak ma ko. Manghu thumeme. La-an ta kachobai a-party atum latum ke. Halatum si longle phelang dadak solar project ta binangne pu kedam ke dak ke. Nangtum theklonglo. Latum si. Hadak latum nangji. Alongle phelang dovek atum nangji. Ako latum ke nangne. Non nelitum ke, nangtum rat atum ajoine pensi, pherere pin ajoine pensi, je keduk kelang rat atum ta kachongdat avarsai long nangji. Kejor avarsai long nangji pu pensi Napier grass nelitum ke agreement korilo. Nangli longle, nangli si chiti kipo. Lake bap si nangji, lapen so bap ke piloma, achili ta bang si nangpiji. Kedam ta bang si nangnamji, kerot ta bang si nangrotji. Lapen ningkan kep ke nangli, laso bap ke chojor longver pa ningkan nangsi. Sok nangli jongsi chiri, sok nangli jongsi chiri si. Jongsi nangli suri kep long pulote, hala ke ningkan isi pen nangli suri throksi kep longji, 90,000 longji. Aningkan bang longji nangli. Achili ta bang si nangpiji. Kerot ta bang si nangrotji. Kepon ta bang si nangponji. Poisa ta bang si nangpiji. Nangli longle patta ta pinangne. Inglong longle, prai ke kedo-et neli malong inglong aso, Deopani te inglong, lapen Sarupathar inglong alongle do. Hala hai alongle nangtum tikino. Nangli jongsi chiri pharo isi tikilo pulote, ningkan isi akekom nai ta nangli longji, dak ke lakh sirkep atangka longji. Aningkan longlo kelongpo. Lata, alongle ta nangli longlelo. Lease ta pinangne. Patta ta pinangne, bondhok ta pinangne, paikas ta pinangne. Jor ta jorje. Lata latum abang ke ka-oppose kosonlo. Voreng varsai ta daksi pipo Karbi Anglong Autonomous Council pensi. Ansi nelitum chingki pakalo Elwin Teron penang arjudunlo. Hala ta Central Government kipi a-wages ateng pensi dak ta piji ta. Pan kerta. Lahai varsai kelong nende people lote alangtum ke kham khe dolang. Mukesh Ambani ke dak ke Karbi Anglong election nangthurthe. Mukesh Ambani ke dak ke, dak ke keplang lok akuti isi 8,000 lakh crore. Mo pen nangpikle alakh alakh crore ke thal son. Alakh ke, alakh loksi 8,000 lakh crore atangka ahemphu. Dak Karbi Anglong ke, ladak ke laso alongle baba nangkeklem pensi latum tangka poisa kepon daji pu kali, nangnam pon daji pu kali. Kachobai don nanglitum, Alangtum ke aning kaheno, aning keter apot. Dak arat atum, Karbi Anglong arat atum, keduk kelang atum pachingthur longledet nang. Je mesen kedo avarsai padolongledet nang. Jara sai ingdeng ta pachingthur longledet nang pusi kaita kakham ke. Lasi Team Karbi Anglong ke nangtum nangcherap chetodunlo. Je Team Karbi Anglong ke Karbi Anglong arat kedo-an rengdok rengni kedolongji aphan avarsai ke kaiketa arjap thip perji pusi nangtum nangchak. Lapen ke helper, security, lapen driver, council atum driver la, contractual driver piken na 9000 ver. Seta latum aphan kipiji ke, je driver atum lapen helper, security atum aphanta 15,000 pen 25,000 an piji latum aphan. Lapen ke neli constituency MA kepass tang do, master degree kepass tang do, mo heta neli jinso meme phone, vangbom phone nanglo dun. Sompa Kropi neli kaita ningje ver. Security ke hadak pe kachojor dun, MA pass et, LLB ta pass etlo. Kopilo ma, hadak ke dorma ta 10,000 vet ta ho. Seta aikom nai ke dak helper pen, lapen ke helper pen driver atum, security guard atum ta kelongji ke 15,000 to 25,000 an piji. Lapen ke lahai advertisement non lagai first phase lo, penap kapeklanglo, lapen 100% local atum aphan si pi bonai. Penap kapeklanglo, advertisement penap kapeklanglo, je Tuliram Ronghang, Inglong aso kedo barim a-Karbi atum aphan si pi bonai, local atum aphan. Lalai.